Ya, pakaian diri. Iya, sama sukete babaduang kain lagadang babaduang adai-adai jusara di ganggam tagu biar baragama datang budaya lain adai minang di paci are biar bumi jolangi nak nyorengen tuah nai pakaian diri lambui mandraw go. Bangsa bu iranca mama sirana minang urang baradai tahunan jo agamo urang baradai tahunan jo agamo anak di pangku kamana kanan di pindia dipegang-pegang nagari na jambi naso dipegang-pegang nagari na jambi Giliang Mandraw, yo, asik je. Ada imanur mama sarak mandaki bajalan lurui mama bakato bana bajalan lurui mama bakato bana ambil nanelo pakaian diri sumbayang mengaji nena usalah tinggal sumbayang mengaji nena usalah tinggal ikut juga ayo iyo sacio mbak ayam sadang ciang babasi picak di layang kok bule di golong picak di layang kok bule di golong kalau rahman turun ke bukit samo mandangan ngaki idi dunia nanelo tolong manolong idi dunia nanelo tolong manolong Giliang ma yo yo jika mau ku mama yo samo panjang lama diawa ke 70 de urang lama diawa ke 70 de urang itu di dunia nema tenggang manenggang kama kapai lago malang urang pun sana kama kapai lago malang urang pun sana kama kapai lago malang urang pun sana kama kapai lago malang urang pun sana. Iya. Mengutip satu apa ya? Satu bait lagunya. Satu lirik ini.
lama de awak ke 70 de urang. Iya. Kalau kami pernah belajar itu dari Talu.